Salah satu cara menghargai keberagaman budaya adalah dengan mempelajari dan melestarikan budaya seperti apa yang telah kalian lakukan menari tari Bungong Jempa. Sekarang simaklah tayangan berikut tentang keberagaman budaya yang ada di Indonesia. Keanekaragaman suku dan budaya di Indonesia. Negara Indonesia adalah negara kepulauan. Pulau-pulau di Indonesia berjumlah 13.667 pulau yang terdiri dari pulau besar dan pulau kecil. Pulau-pulau tersebut membentang dari Sabang sampai Merauke. Karena berada di tempat yang letaknya terpisah-pisah, maka terbentuklah berbagai suku bangsa. Suku bangsa merupakan sekumpulan masyarakat yang memiliki kebiasaan dan budaya yang sama. Perlu kita ketahui bahwa Indonesia terdiri lebih dari 300 suku bangsa. Bentuk-bentuk budaya yang biasa terdapat di tiap suku bangsa antara lain sebagai berikut. Bahasa. Hampir tiap suku bangsa memiliki bahasa daerah yang berbeda satu dengan lainnya. Bahasa daerah merupakan bahasa yang digunakan dalam bahasa pergaulan sehari-hari di dalam daerah tertentu. Sistem kemasyarakatan. Sistem kemasyarakatan meliputi kelompok atau organisasi, hubungan kekerabatan, peraturan-peraturan, dan hukum. Rumah adat. Di tiap daerah atau suku bangsa biasanya memiliki rumah adat yang khas. Namun seiring dengan perkembangan zaman, rumah-rumah adat ini biasanya sulit kita temukan di daerah perkotaan. Upacara adat. Upacara adat merupakan upacara yang berhubungan dengan adat istiadat atau tradisi masyarakat. Upacara adat berkaitan erat dengan kepercayaan suatu masyarakat. Pakaian adat. Hampir semua daerah di Indonesia mempunyai pakaian adat sendiri. Warna dan rancangan pakaiannya sangat indah. Pakaian khas tersebut selain indah juga mempunyai arti tertentu. Senjata tradisional. Dahulu, senjata tradisional sering digunakan untuk memotong, berburu, dan berperang. Saat ini, senjata tradisional lebih banyak digunakan sebagai hiasan atau perlengkapan pakaian adat. Kesenian. Bentuk-bentuk kesenian sangat banyak, antara lain tarian tradisional, seni musik tradisional, seni pertunjukan, lagu daerah, dan cerita rakyat.